Everybody at one of the new episodes of mathematics of 6th primary grade. Today we are going to make a revision on ratio and its applications. النهارده هنعمل مع بعض revision بشكل سريع على الريشيو وازاي اعمل simplify الريشيو وكمان how to use the ratio to solve real life applications. محتاجين بس نبدا كده كبدايه ان احنا نفهم او نفتكر what is the meaning of the ratio. طبعا اللي ما تابعش معانا الحلقات اللي فاتت فانا هحاول ان انا اعمل cover للايتمز كنا ناقشناها في ال previous episodes. النهارده كان مع بعض على الريشيو هنقول مع بعض ان ratio is a comparing between two quantities of the same kind and unit. يبقى عشان اعمل compare between two quantities سواء بقى كانوا length مع length او weight مع weight او اي حاجه من الحاجات دي لازم يكون ليهم نفس اليونت ونفس التايب. يعني مثلا هعمل compare between length و length، compare between weight and weight. ما ينفعش ابدا اعمل compare between length and weight او مثلا time and weight، مش هينفع because they are different in the type. يبقى النهارده هنقول ان احنا the meaning of ratio is a comparing between two quantities of the same kind and unit. تمام؟ هنكتب الريشيو بشكل مختصر شويه، ان احنا نكتبها على شكل fraction او على شكل dots، بمعنى هقول مثلا 2 to 5 او 2 to 5. يعني هنقول مع بعض كده ايه 2 over 5 ده الشكل كاكزامبل للريشيو، او هقولها ازاي or 2 to 5. الدوتس دي بقولها in English 2، يعني هنا اقول 2 to 5 او 2 over 5 او 2 to 5. طب هنا بقى الشكل ده شكل fraction. طيب يبقى لما اجي اعمل simplify للنمبرز دي we can use the properties of the fraction. تمام؟ بمعنى ان انا هنا هعمل ايه؟ هعمل هنا ايه؟ هعمل ايه؟ هنا عندي 2 مثلا over 5 او كاكزامبل، يعني ان انا say هقول 12 مثلا over 36. طيب هنا عندي مثلا 12 over 36. تمام؟ 12 over 36. 12 و 36 what is the common table او common factor between 12 and 36؟ ايه الكومن فاكتور الموجود ما بينهم؟ ممكن اعمل divided by 6 divided by 6 للبوث numbers كده معايا. يبقى 12 divided by 6 equals 2 و 36 divided by 6 equals 6. ده كمان ممكن اكمل كمان divided by 2 up and down. يبقى هنا عندي 2 divided 2 equals 1 و 6 divided 2 equals 2. يعني هنا عندي الريشيو في الاخر equals 1 to 2. يبقى انا كده فهمت ان انا to simplify the ratio we use the same properties of fractions. يبقى انا هعمل divide by a common factor اللي موجود للنيوميريتور او للدينومينيتور بتاعت الريشيو بتاعتي او first term و second term على حسب ما احنا عايزين نسميها. تمام؟ طيب لو حبينا بعد كده ان احنا نعمل بقى simplify للديسيمال مع ديسيمال، يعني الديسيمال نمبر مع ديسيمال نمبر تاني. ازاي اعمل simplify لحاجه زي كده؟ بكل بساطه لو انا حبيت اني اعمل simplify لمثلا 1.5 to مثلا 3.5. اول حاجه ده decimal number وده كمان decimal number. طيب step number 1 you have to remove the decimal point. يبقى لازم انا اشيل البوينت دي اصلا من النمبر بتاعي. طيب to remove the decimal point we have to multiply by 10. طب ليه قلت 10؟ because the decimal point after one place. لما يكون عندي 1.5 يبقى الديسيمال point after one place. تمام؟ عشان اخلص من البوينت دي we have to multiply by 10. طب هعمل ال 1.5 بس ولا 2.5؟ لا انا هعمل البوث نمبرز. يبقى 1.5 times 10 هتكون equals 15. 3.5 كمان times 10 هتكون equals 35. تمام؟ طيب يبقى هنا عندي 2 numbers حولتهم من decimal form ل numbers عاديين جدا. بعد كده هبدا بقى اعمل divide عادي، divide by 5. ليه؟ لانه واضح جدا ان 15 في table 5 و 35 also in table 5. يبقى 15 divided by 5 هتكون equal 3. بعد كده 35 divided by 5 هتكون equal 7. يبقى هنا عندي الانسر هتكون equals 3 to 7. لو ينفع اعملها simplify تاني مفيش مشكله خالص بالنسبه لي. تمام؟ يبقى كده خدنا whole number مع whole number وخدنا بعد كده decimal مع decimal. في حاجه كمان لو انا حابب ان انا اعمل simplify ل
fraction مع fraction دي برضه من ضمن الحاجات المهمة عندي وبتجيلي على شكل complete question in the exam. فمثلا لما اقول simplify برضه 2 over 3 to 5 over 7 وعايز اعمل compare او simplify للريشيو دي. عايز اعرف هنا في عندي طريقة مهمة جدا او طريقة سهلة قوي. ان انا هعمل ايه؟ ان انا هعمل اول حاجة اسمها cross multiplication property اللي هي ايه؟ هعمل 7d multiplied by 2 بس خلي بالنا من الترتيب عشان الترتيب مهم جدا. 7 multiplied by 2 هتكون الانسر 14 ونفس الكلام 3 times 5 الانسر هتكون 15. هنا عندي بقى cannot be simplified دي مش هينفع اعمل لها simplify اصلا فهسيبها in the simplest form اللي قدامي كده معايا. طيب لو في عندي اصلا بقى question تاني ينفع اعمله simplify يعني كاكزامبل مثلا لما اقول هنا ايه مثلا 1 over 4 ماشي و 3 over 8 simplify او 2 سوري هي مش equal طبعا هي dots يبقى 1 over 4 2 3 over 8. عشان اعمل simplify لحاجه زي كده نفس الكلام ان انا هبدا اعمل cross multiplication property اللي هي هعمل 8 times 1 و 4 times 3. تمام نقول تاني 8 times 1 هتكون equals 8 و 4 times 3 which is 12. بعد كده هبدا اعمل simplify بقى انا اشوف ده even number وده كمان even number each of them can be divided by 2 صح وكمان 4 يبقى ينفع 2 وينفع 4. فمثلا لو قلت divided by 2 8 divided by 2 equals 4 12 divided by 2 equals 6. طب تاني ال 4 وال 6 can be divided again 4 divided by 2 هتكون equals 2 و 6 divided by 2 equals 3. يبقى هنا وصلت في الاخر خالص لان السمبلست فورم عندي هتكون equals 2 to 3. يبقى كده خدنا special cases او different problems ان انا ازاي اعمل simplify ratio between two numbers whole number مع whole number whole number مع decimal او decimal مع decimal وكمان last example كان fraction with fraction. تمام. طيب لو حبينا بعد كده ان احنا بقى نعمل حاجه اسمها احنا قلنا من شويه ان ratio is a comparing between two quantities of the same ايه of the same unit صح يعني كيلومتر مع كيلومتر سنتيمتر مع سنتيمتر. طب لو انا بقى حابب ان انا اعمل compare between two quantities بس different in the unit يعني ايه الكلام ده يعني سنتيمتر مع متر مثلا كيلو جرام مع جرام hours with minutes. هعمل compare ما بين حاجتين بس different in the unit تمام واحد فيهم هيكون bigger than the other. طبعا يهمني في البوينت دي ان انا اكون عارف ان انا ازاي اعمل convert للديفرنت units دي من البيج للسمول. ده طبعا مهم جدا ان انا اكون عارف المتر فيه كام سنتيمترز الكيلو جرام فيه كام جرام وهكذا. هنكمل مع بعض الجزء اللي احنا فيه الابلكيشنز او النمبرز اللي هي converting from different units ولكن بعد الفاصل. Welcome back my dear students. قلنا قبل البريك ان انا هاخد الريليشن بين الديفرنت يونتس وازاي اعمل convert من big unit to small unit عشان اخليهم نفس الكلام وبعد كده هبدا اعمل simplify للتو نمبرز اللي موجودين معايا. طب لو خدنا بس كده ابلكيشن او اكزامبل على الموضوع ده فمثلا لما اقول مثلا 2.5 كيلو متر و 1500 meters. تمام. طب انا في الاكزامبل ده محتاج ان انا يعني اعمل convert from biggest او bigger to smaller طب لوجيك كده هبدأ بس افتكر مع بعض to convert between different units. عندي كيلو متر وعندي متر وعندي ديسي متر وعندي سنتيمترز
وعندي ملي متر. تمام؟ طب from kilometer to meter you have to multiply by 1000. خلينا بقى فاكرين او يعني sure من ان from bigger to smaller we have to multiply. طب لو opposite يبقى we have to divide. يبقى from kilometer to meter هيكون times 1000. from meter to decimeter هيكون multiply 10. from decimeter to centimeter هيكون time 10. from centimeter to millimeter نفس الكلام هيكون multiplied by 10. وبرضه نفس الكلام هعمل divide in the opposite direction. طيب يبقى أول حاجة لما يجي لي question من النوع ده هبدأ أحدد which is bigger in the unit. بأكد تاني in the unit مش value، لأن هيحصل common mistake هنا إن ال 1500 is bigger. لا I said in the unit which is greater in the unit. unit هنا عندي طبعا كيلومتر. طيب يبقى هنا عندي كيلومتر. ask yourself how many meters are there in 1 kilometer. تمام we have 1000 صح كده. فجاست ان انا هعمل دي كده 2.5 multiply 1000 وهسيب ال 1500 التانية زي ما هي بدون اي تغيير. تمام. طب دي كده after calculating هتحاول تبقى ايه؟ تبقى 2500 ودي تتحول تبقى 1500. حلو. طب هنا عندي 2500 والناحية التانية 1500. طب to cancel zeros بقى هبدأ أعمل إيه؟ هبدأ أعمل divide by 100 to remove zeros عشان أكنسل الزيروز دي. يبقى هنا عندي هتكون equals 25 وهنا عندي هتكون equals 15. تمام. طب 25 و 15 are in table 5. كلام رائع جدا. يبقى each of them can be divided by 5. يبقى divided 5. يبقى 25 divided by 5 equals 5. واخر حاجه 15 divided by 5 هتكون equals 3. يبقى وصلت في الاخر الى ان الريشيو between 2.5 كيلومتر 1500 meters هتكون equals 5 to 3 in the simplest form. تمام. ده كده كان من ضمن التايبس اللي عندي اللي هي convert between length unit و length unit تاني. طب لو عندي بقى حاجة تانية الويت comparing between two weights different in the unit. يعني لما اتكلم على كيلو جرام واتكلم على جرام. فكاكزامبل برضه كده لما اقول 1.25 كيلو جرام و 2500 جرام. 1.25 كيلوغرام و 2500 جرامز. نفس الكلام بس هبدأ افتكر برضه نفس الفكرة ان انا to convert between different weights. عندي 3 basic weights في اليونت. فانا عندي طن وانا عندي كيلو جرام وانا عندي جرام. بين كل يونت ويونت we have to multiply by 1000. يبقى عندي from 10 to kilogram equals 1000. from kilogram to gram برضه نفس الكلام equals 1000. تمام كده؟ طيب يبقى نفس الفكرة هبدأ أشوف which is bigger in the unit. هنا عندي كيلوغرام وهنا عندي جرام. تمام. يبقى the bigger is kilogram. مش كده؟ فهي تبقى 1.25 times from kilogram to gram equals 1000. فهعمل لها multiplied by 1000 هي كمان. فهنا تكون equals to 5 double zeros. مفيش فيها مشكلة بالنسبة لي. طب 1.25 multiplied by 1000 equals 1250. وهنا عندي 2500. طيب بعد كده هعمل simplify ازاي؟ هعمل divided by 10 to cancel zeros. يبقى divided by 10. هنا cancel zero ده وcancel zero معنا. وصلنا هنا لكام؟ 125. وصلنا هنا ل 250. طيب each of them can be divided by 5.
because we have 5 and 0. يبقى divided by 5. 125 divided by 5 equals 25. 250 divided by 5 equals 50. نكمل تاني. تمام. 25 و 50 divided by 5 again. Divided 5. 25 divided by 5 equals 5. 50 divided by 5 equals 10. نكمل تاني. نفس الفكرة. Divided by 5. تالت بقى مش تاني. 5 divided by 5 equals 1. و 10 divided by 5 equals 2. ودي بتكون the simplest form of the given ratio. يبقى احنا فهمنا من البوينت دي لما يكون عندي two quantities different in the unit هعمل convert from bigger to smaller عشان يكون نفس اليونت بالظبط. وبعد كده هعمل simplify عادي جدا بنفس الميثود الطبيعية جدا ان انا هعمل divide by a common factor of each numbers عشان اوصل في الاخر للsimplest form اللي موجودة عندي. تمام؟ طيب لو خدنا برضه من ضمن الابلكيشنز عندي لما اقول time مثلا we have in time مثلا. فمثلا لما اقول ايه؟ لما اقول مثلا 2 and quarter hours. 2 and quarter hours و 120 minutes. تاني 2 and quarter hours و 120 minutes. طب في الحالة دي أنا محتاج أفتكر how many minutes are there in 1 hour. تمام؟ طيب هفتكر كده مع بعض. عندي هنا hour minute second. تمام؟ يبقى hour minute second. يبقى from hour to minute. تمام. We have to multiply by 24. Yeah, from hour to minute, sorry, we have to multiply by 60. From hour to minute, we have to multiply by 60. From minute to second, also we have to multiply by 60. إنما لما أقول from day to hour, we have to multiply by 24. طيب يبقى أنا step 1 عرفت اليونتس بتاعتي. طب number 2 بقى hours و minutes. How many minutes are there in 1 hour? تمام 60. فهنا عندي هقول 2 and the quarter دي كده multiplied by 60. وهنا عندي equals 120 minutes. اوكي طيب 2 and quarter minutes او 2 and quarter hours لما اعملها convert to minutes هتبقى تمام 135 minutes. ودي كمان هتكون 120 minutes. يبقى كده قدرت احول من hour لمينت بقت 135 ودي بقت 120. طيب بعد كده هبدا اعمل ديفايد عادي جدا زي ما خدنا بالميثودز اللي قبل كده. انا هعمل divided by 5. يبقى divided 5 للبوث numbers او البوث سايدز كده. 135 divided by 5 هتكون equals 45. 120 divided by 5 هتكون equals 24. 24. تمام؟ تاني 135 divided by 5 equals 45. تمام؟ 120 divided by 4 أو divided by 5 equals 24. طب 45 to 24. Each of them can be divided by 3. تمام؟ طب 45 divided by 3 equals 15. طب 24 divided by 3 equals 8. طب is there a common factor between 15 and 8? هل في common factor موجود بين ال two numbers دول؟ I think there is no common factor at all. طبعا except one طبعا. تمام؟ يبقى هنا هقول 15 to 8 دي بتكون ال simplest form عندي لل hours
وال 2 1/4 hours و 120 minutes. تمام؟ طيب في ايه تاني في الجزء ده؟ في الجزء بتاع الماني، يعني لو بنتكلم على بيسترز وال اي، لما انا حابب نعمل convert between بيسترز وال اي. طبعا عارفين ان ال اي او ال 1 باوند او Egyptian pound equals 100 بيسترز. تمام؟ فلو خدنا برضو كابلكيشن على الحته بتاعت البيسترز والال اي، فكاكزامبل هقول 2.25 LE و 300 piasters. 2.25 LE و 300 piasters. طيب هنا أول حاجة هفتكر أو لازم يكون طبعا عارف الكونفرت ما بين البيسترز والLE. طبعا أنا هنا عندي هيكون LE وهنا هيكون piasters. تمام؟ يبقى from LE to piasters we have to multiply by 100. have multiplied 100. تمام؟ طيب يبقى انا هعمل convert from LE to piasters. عادي جدا ان انا هقول 2.25 times 100 وهنا عندي هقول 300 piasters. دي هتتحول هتبقى 225 ودي هتتحول هتبقى 300 piasters. تمام؟ طب each of them in table 5 فهعمل divided by 5. طيب يبقى divided 5 للبوث numbers هنا عندي. لما هنا اقول 225 divided by 5، طبعا 200 divided by 5 equals 40 و 25 equals في الاخر 45. 45 يبقى 200 divided by 5 only equals 40 و 25 divided by 5 equals 5. طيب 300 نفس الكلام divided by 5 هتكون equals 60 as a whole number. طيب 45 and 60 both are in table 5 فنفس الكلام هعمل divided by 5 both numbers هنا عندي 45 و 60. هقول 45 divided by 5 هتكون equals 9 و 60 divided by 5 هتكون equals 12. بعد كده both divided by 2 مش هينفع لأن 9 cannot be divided by 2. فأقول divided by 3 يبقى 9 divided by 3 هتكون equal 3. 12 divided by 3 equals 4. يبقى أوصل في الآخر إلى إن ratio هتكون 3 to 4. أوكي؟ طيب ده كده كان just إن أنا عرفت إزاي أعمل simplify للريشيو between two quantities، وخدنا أول type عادي جدا إن أنا عندي two numbers عاديين simplify عادي جدا، وبعد كده خدنا different quantities in the unit وإزاي أعمل simplify للنمبرز دي أو للquantities دي، إن أنا عملت multiply أو convert from bigger to smaller، وبعد كده عملت simplify عادي جدا بدون أي مشكلة. طيب حابين بعد كده ان احنا نكمل على الريشيو برضه، ولكن الجزء الخاص بالابلكيشنز اون ذا ريشيو. applications on the ratio ازاي يجي لي بروبلم فيها يعني numbers ولا محتاج ان انا اعمل يعني ايه اجيب real quantity according للجيفن ratio اللي تكون في الكويستشن اللي موجود معي. يعني مثلا لما اقول the ratio between the height of two buildings مثلا 2 to 3 and the height of the first building مثلا وليكن 12 meters. Find the height of the second building. نقول تاني. تمام. The ratio between two buildings equals 2 to 3. Okay? And the height of first
building equals 12 meters مثلا. Find height of the second. تمام. لما يكون عندي question بالشكل ده فأنا محتاج إن أنا أرتب الداتا بتاعتي بشكل معين. بمعنى أنا هنا بتكلم على ratio between the heights of two buildings. فهكتب النيم بتاعي first building to second building. تمام؟ طيب يبقى أنا هكتب كالآتي first building to second building. تمام؟ لما تكون الريشيو equals كام؟ 2 to 3. فاكتب 2 هنا عندي ال first ratio و 3 عند ال second ratio بتاعي. تمام جدا؟ قال بعد كده في given مهم قوي اللي هو and the height of the first building equals 12 meters. يبقى النمبر ده بتاع مين؟ first building ولا second ولا فين بالظبط؟ لا هو قال and the height of the first building. يعني هو واضح question واضح او ال given واضح ان first building هنا بيكون equals 12 meters. فهنا هقول هتكون 12 meters في المكان ده وهنا هحط question mark. هنا في بقى عندي حاجة مهمة قوي ان انا اعمل حاجة اسمها cross multiplication property اللي احنا قلنا عليها من شوية لما انا حبيت اعمل simplify ل ratio between two fractions. ان انا هنا هعمل 12 multiply by 3 والانسر هعملها divided by 2. او في حل تاني ان انا هعمل 12 divided by 2 واللي هيطلع هعملها multiplied by 3. هناخد both methods ومفيش مشكلة خالص بالنسبة لي اي فيهم ممكن انفذها. يعني مثلا لو انا بقى حابب اجيب الفيرست او السكند building هنا فانا اقول ايه height of second building equals هعمل 3 times 12 divided by 2. يبقى 3 times 12 divided by 2. اتفقنا كده؟ طيب 3 times 12 equals 36. 36 divided by 2 equals 18 meters. يبقى أنا عندي ال height of the second building هيكون equals 18 meters بدون بساطة يعني بدون أي مشكلة خالص. عندي عملت ال numbers وحطيت الريشيو بعد كده حطيت ال given تاني بتاعي اللي هو 12 meters وقلت بعد كده هعمل حاجة اسمها cross multiplication ووصلت في الآخر إلى إن ال height بتاع السكند building هيكون equals ل 18 meters. أوكي؟ طيب في application تاني على الكلام ده. في question مهم جدا بيجي في الاكزام جايب لي rectangle وجايب square وعايز يعمل ratio between length of rectangle and its perimeter, length of square and its perimeter and so on. فالاكزامبل ده حتى موجود في السكول بوك مشهور قوي وبيجي في اكزامز كتير. هو جايب ببساطة rectangle كده اللينث بتاعه 6 سنتيمترز والويدث ب 3 سنتيمترز. تمام؟ وايه تاني؟ وجايب تاني سكوير ماشي؟ اللينث equals 4 سنتيمترز وكمان اكيد الويدث ب 4 سنتيمترز عشان ده سكوير. تمام؟ طالب مني بقى ايه؟ some items. اول item the ratio between the perimeter of rectangle and the perimeter of a square. يبقى دي كده أول حاجة مطلوبة مني. The ratio between perimeter of the rectangle and the perimeter of square. الحاجة التانية the ratio between the area of the rectangle and the area of a square. تمام؟ الحاجة التالتة والأخيرة the ratio between the length of the rectangle and its perimeter. نمشي كده بس step by step نشوف انا هشتغل ازاي الكويستشن ده. محتاج بس افتكر some rules قبل ما اشتغل الانسر
على الكويستشن ده ان محتاج افتكر the area of square equals side by side. Area of square equals side by side. طيب area of the rectangle length by width. Area of the rectangle length by width. طيب perimeter of square side length times 4. طب ليه جت منين ال 4 دي؟ because the square has 4 sides. ما طبيعي يكون 4 sides، فهقول ان side length times 4. الحاجة الأخيرة perimeter of the rectangle هعمل bracket هقول فيه length plus width والsum ده هعمله multiplied by 2. متفقين؟ طيب نحل مع بعض يلا. تعالوا نشوف كده مع بعض. هنا طالب مني أول حاجة the ratio between area of square to area of rectangle. Area of square and area of the rectangle. طيب محتاج بس افتكر area of square equals side by side. طب عندي side equals 4، فاقول كده ان area of square equals 4 times 4 يعني equals 16 centimeter squared. تمام؟ طب area of the rectangle يبقى area of the rectangle هتكون equals length by width. Length by width يعني 3 times 6 equals 18 centimeter squared. 18 centimeter squared. هو بعد يجيب الريشيو in the simplest form between square and rectangle. ماشي. The square equals 16 and the rectangles equals 18. أو the rectangle equals 18. طيب to simplify the ratio هبدأ أعمل إيه؟ تمام جدا. هبدأ أعمل divided by a common factor. إيه ال common factor؟ بتاع 12 بتاع 16 و 18. تمام divided by 2. يعني we can divide by 2 للboth numbers اللي عندي، فأوصل في الآخر لأن الانسر هتكون 16 divided by 2 equals 8 و 18 divided by 2 equals 9. يبقى ال simplest form في الآخر هتكون equals 8 to 9. أوكي؟ طب نفس الكلام لو أنا حابب أعمل compare between the perimeter of the square and the perimeter of the rectangle according برضه لنفس الجيفن بالظبط، ان السايد لينث بتاع السكوير هيكون equals 4 واللينث والويدث بتوع الريكتانجل هيكونوا 6 و 3 respectively. تمام؟ نشوف كده مع بعض هنشتغل ازاي الريشيو between the perimeter of square and the perimeter of the rectangle. هنقول كده مع بعض perimeter of square to perimeter of rectangle. فهنقول مع بعض كده perimeter of a square هتكون equals side times 4 يعني 4 times 4. perimeter of the rectangle هتكون equals side أو length plus width times 2 يعني هتكون equals 6 plus 3 times 2. هنا تكون equals 16 وهنا تكون equals 18 ونفس الكلام اعمل simplify divided by 2 divided by 2 and so on لغايه ما اوصل للsimplest form. دي كده كانت اخر حاجه موجوده معانا في حلقه النهارده. ان شاء الله اكون ان انا شرحت الريشيو، عملنا ريفيجن بشكل سريع للريشيو. Thank you for your episode. Goodbye and see you soon for the next session.